ag nhw yn dda, oedd y cor o'r Philippines. Roedden nhw'n dechrau ffwrdd gyda dan gan Penderecki, yr Anius Dei. Ac roedd hwn yn darn heriol. Efallai mae dyma'r darn mwyaf heriol yn y gystadleuaeth i gyd. Roedd y canu y tynnu'r yn enwedig yn y feilgar dros ben. Pa gor blesiodd chi heddiw felly? Oherwydd y rhaglen a'r ffaith... City of the Philippines Ambassador, 92 marks. Wel, roedd y tri cyntaf yn gywir gan ein arbenigwr ni, ond y cor o ynysoedd y Philippinau yn mynd â hi. Yn ail cor Mansfield o'r Unol Daleithiau, sgwnios gan nhw'n noson dda o gwrs cenno. Ac ec hef un o Gymru yn drydydd. Mae yna sefyllfa wedi codi heddiw sydd fymryn bach yn gymlaeth efo cor y byd yn dweud ni. Driwn ni'n gorau i esbonio. Ers 1988... Os da.